pied, ressens ma poésie, moi pas venu en paix, sueur et frénésie, le silence après, succèdera la routine, n'applaudissez âpre, comme le coup de ma résine, n'applaudissez âpre, applaudissez âpre, applaudissez âpre, applaudissez âpre, applaudissez âpre, applaudissez âpre, applaudissez apprivoisez-moi, à beaucoup de clap, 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 dans le sac, corps en caisse, cri et chape, foule ivresse, brise sous pas, crache de caisse, gloire me drape, 22 mai, je me sens papa, j'ai peur, je me casse, trace, sueur, public, nas, travers, laissez-moi seul sur scène, mourir seul sur scène, face à une sale peine, exhibe sa sous le peine, c'est mieux dans la rue, c'est mieux dans son lit, c'est mieux dans son jus, je suis né dans un cri, comme tout le monde. Je finirai dans 1000 jours à mi-monde. Aimez-moi, allez, aimez-moi, moi, je peux pas. Les requins aux pieds, ressent ma poésie, moi pas venu en paix, sueur et frénésie, le silence après, succèdera la routine, applaudisse âpre, comme le coup de ma résine, applaudisse âpre, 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 applaudisse sacre, de l'or, applaudisse cycle, encore, applaudisse siècle, bah ouais, applaudisse sale, je m'en fous, applaudisse soc, surtout de fracas, de torpeur, quand la scène sera livide, quand elle sera quittée, quand le soc sera vide, est-ce qu'on sera quitté, moi, vouloir clameur, navré, moi, l'ego d'un affamé, on pousse des caisses dans des entrepôts, on tire la laisse de nos ventres vides, l'avenir, on ne craint pas quand on a la fibre des fins de mois, l'avenir, on n'y pense pas, on n'y croit pas, on ne sait pas, et on ne peut même pas rester planté là, sur scène, sur le socle. Allez, saisis-moi. Je ne veux pas y retourner, pousser des caisses, traîner ma carte de détresse. C'est fou comme l'urgence de la jeunesse, il incarne. C'est beau, c'est vif, c'est pur, c'est cru, c'est niquez vos crânes et videz nos poches. Filez-nous le bif avant de retourner en sous-sol sous les néons. Faut que je m'en piffre jusqu'à la nausée. Je veux qu'on me kiffe, qu'on me mate, qu'on me like, qu'on me rate pas. Tous les mics, toutes les vues, tous les flux, qu'on m'oublie pas. Je répète à tout, du sang dans des parkings, du spectaculaire, du mass shooting, du school shooting. Moi, je te perferai des textes torse sur une nue, tête en bas, sur deux mains, équilibre sur building, obscène. Moi, je te perferai des textes, les pecs bombés, les épaules porte-avions, le dur au corps, viril à l'aise pour te rassurer, obscène. Moi, je te perferai des textes dans une sectape à quatre pattes sous le bidule, obscène. Moi, je te perferai des textes engagés de la révolution dans les squats, tout bourré à craquer, remplis des RSA, papa et rebelle fortuné, obscène. Moi, je te perferai des textes en immersion dans des camps de réfugiés, bonne conscience morale, poésie faute de bois pour naufragés, obscène. Moi, je te perferai des textes sur la scène d'un théâtre avec que des hommes blancs comme moi, tous du bon côté du bateau comme moi, du bon côté du patriarcat comme moi, petit privilégié en quête de frisson, il y a de ça dans la salle, le rappel, l'oppression, les dégâts de la banlieue, c'est des ondes que je connais même pas, du sexisme, du racisme, du validisme, de l'homophobisme, du transphobisme, tout vélisme, je connaîtrai sûrement jamais dans ma chair, dans mon corps, mon caisson, obscène. Qu'importe. Quitter le sous-sol, quitter le lieu, quitter les lieux, mourir sur scène. J'irai jusqu'au bout. Tant que je n'aurai pas un clip s'acclamser, tant qu'il y aura des likes à la clé, tant qu'il y aura des clap exister, tant qu'il y aura de la masse à regarder, tant que j'aurai pas ce reflet dans la glace à mater. Les requins au pied, poisson, la poésie, non pas en paix, sueur, frénésie, le silence après, succès à la routine, applaudisse âpre, comme le coup de ma résine, applaudisse âpre, applaudisse âpre, applaudisse âpre, applaudisse âpre. Métallisé. 3
souviens. Cette journée a commencé comme un moteur qui démarre mal. Une hésitation, une saccade, 3 longs râles. D'habitude, les cris des pneus, c'est court, c'est net, ça vibre le regard, ça me brève. Oui, d'habitude, ça déboule comme des balles d'un trait, ça brise la ligne droite et ça brouille la bande grise et la surface brune s'étirant derrière sur des kilomètres de marron à temps perdre la vue. Une tache qui passe, et puis de blé se penche. Bref vombrissement, gravillon éjecté dans le fossé, virage au loin, poussière qui retombe, retour au silence. D'habitude, en règle générale, c'est métallisé, c'est rapide, ça ne fait que passer, ça ne s'attarde pas. Et pourquoi ça s'attarderait? Court strident, il fonce, pour le boulot, pour le mouvement, pour le tumulte, fonce sur Paris, fonce sur le bitume, fonce dans le brouillard. Mais aujourd'hui, ce matin, c'était lent. Ça ne criait pas, ça chantonnait presque. Comme une profonde inspiration avant un saut, une turbine en peine qui refuse la noyade, le bourdonnement d'un bourré qui dort, le bruit au-dedans du silo à grain, le long râle du Fen 301, du père Mandrin qu'on entendrait au loin. À peine sa silhouette aperçue au bout des terres, que déjà son grondement dans tes oreilles et, de longues dizaines de minutes plus tard, ses jantes rouges sous ton regard. Mastodonte, vaste cercle qui écrase le bitume et disparaissent petit à petit, en laissant le fracas, et puis le vacarme, et puis le bruit, et puis le son, et puis le souffle, et puis l'écho, et puis le chuchot, et puis le doute, et le soupir, et puis plus rien. Le silence du 7-7. Oui, 3 à la suite de métalliser comme ça aussi lentement ce matin, juste avant que le car ne passe, c'est rare, rare qu'on voit. Comme si ça ralentissait exprès en passant devant la rue. Comme si ça voulait marquer le coup. On l'a tous remarqué, on ne s'est pas dit parce qu'on se dit jamais rien, mais on l'a tous remarqué. Ça se voyait à notre tronche, on s'y attendait pas. Drôle de convoi. Surtout à cette heure-ci. Le soleil presque pas debout, le brouillard qui mange encore la terre, le vent se lèvera bientôt. Alors, on a fait de drôles de tronches. Et puis on s'est tu. Renfoncer sa gueule dans l'abri. Drôle de convoi n'empêche pour un matin dans le 7-7. C'est rare d'avoir 3 à la suite de métallisés qui passent si lentement avant même que le car arrive, s'arrêtent, se remplissent, repartent au loin sur la bande de bitume, le vombrissement du moteur et les doigts d'honneur par la grande vitre arrière, rectangle qui reflète sans fond dans le 7-7. 7-7, c'est le département. Ça se revendique. C'est quelque chose. Plus grand que le 9-3, même le 7-7. On ne dit pas 77. On dit 7-7. Comme une salve qui briserait le silence. C'est important ici, le silence. Il est partout. Le ronronnement de la nationale au loin. Le chant du tracteur parfois. Les pylônes électriques comme des cigales toujours. Et ça et là, des aboiements de chiens. C'est un silence spécial, le silence du Sud 7-7. On dit Sud 7-7 parce qu'ici, c'est pas Paris. Tu peux partir en vacances dans le monde entier. À Aix, par exemple, si tu dis que tu viens du 7-7, tu verras, ils te diront Paris. Du coup, on dit Sud 7-7. Ça sonne plus exotique, plus ailleurs. Ça sent presque la mer. On sait bien qu'on est du 7-7, mais ça marque la différence. Parce qu'ici, c'est pas Paris, pas encore, pas comme le Nord 7-7. Ici, tant que le bitume n'aura pas tout recouvert des vagues de bitume qui enroulent l'horizon, ça restera chez nous. Et chez nous, c'est vert, c'est gris et c'est marron. Surtout marron. Vu d'en haut, quadrillage marron. Il n'y a que le silo rond, la centrale électrique carrée, les pylônes triangles et les bagnoles rectangles qui sont métallisés. Et ce matin, métallisé, métallisé, métallisé.
le silence du 7-7 et son légitime ronronnement de tracteur. Profite de la ligne droite. Cicatrice nette. Tâche à peine arrivée, déjà disparue. Explosion de son comme une balle de plomb dans un tube d'acier. Brève détonation. Sauf les trois de ce matin. Métallisée, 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 lente comme un bâillement, juste avant que le car n'arrive, je m'en souviens. Drôle de convoi. Et puis le car est arrivé au bout de la ligne comme chaque matin, on l'a d'abord entendu et puis on l'a vu. Sa grosse masse blanche avec le bas de la gueule bleue, du bleu qu'on retrouve par bande symétrique sur sa carlingue latérale, grand ligne azur pour l'aérodynamisme qu'il n'a pas. Et comme chaque matin, la fille novembre s'est levée, la première du banc. Le traître a chargé son sac sur son dos, et les deux faux jumeaux se sont agglutinés l'un contre l'autre, à l'endroit exact où la porte s'ouvrirait. Comme s'ils s'étaient jamais acclimatés, ces deux-là, comme si, ce jour où, recouverts de boue, ils ont été baptisés, ils avaient fait l'un à l'autre une secrète promesse des sanglots, de jamais rester une minute de trop sur nos terres, toujours prêts à partir, toujours prêts au décollage, toujours à l'emplacement exact d'une porte vers l'ailleurs. Et comme chaque matin, la porte du car s'est ouverte pile devant eux, parfaitement en place, compression des gros vérins pneumatiques, laissant apparaître la banane gominée du chauffeur de car et sa vieille tronche de rocker, toujours fixée sur la route, Michel Polnareff à fond. Ils sont montés, les faux jumeaux, la fille novembre et le traite, et puis, comme le rocker s'en dévissait sa tête de la route, faisait mine d'actionner la fermeture de la porte, le grand Kevin a levé lentement son cul du banc dur, grimpé une à une les marches du bus, décompression des vérins, la porte qui se referme, le car qui repart, cul de carlingue qui s'éloigne et 5 gars par la vitre arrière qui passent doucement le pouce sur leur gorge, des doigts d'honneur qui se dressent et un molar se collant au carreau. Avant, ils se gardaient dans les poches leurs doigts et dans les glottes les molars, parce qu'on était deux à rester sous l'abri, le grand Kevin et moi. Mais ce matin, il est monté, alors seul, le car qui démarrait, le banc en dur libre, j'ai pu m'y asseoir confortablement, tête enfoncée dans ma capuche et le brouillard. Ma gueule fine dans la capuche, mon corps de l'âge dans l'abri. Au début, le rocker, il faisait mine plusieurs fois de fermer la porte pour repartir. Il y avait les gros vérins pneumatiques qui s'actionnaient, se stoppaient, s'actionnaient, se stoppaient, s'actionnaient, se stoppaient, s'actionnaient, se stoppaient. Et au bout de plusieurs longues minutes à fixer devant lui la route en se mordant les lèvres de sa banane, il fermait enfin la porte et démarrait sans nous. Une fois, au bout de plusieurs semaines comme ça, il n'a pas tenu. Les vérins pneumatiques ont lâché d'un coup. Ses dents ont cessé la pulsion sur sa lèvre inférieure et il nous a gueulé de monter. Ça s'est ouvert comme un cric, la chose d'une pièce, et il s'est mis à hurler jusqu'à nous traiter de petits cons, de fainéants, de merde, de honte à nos familles et de couilles molles. On n'est pas monté. Pendant plusieurs semaines, sans jamais dévisser la tête de la route, il nous a insultés de longues minutes durant, dans l'espace restant, entre sa lèvre et ses chicots, mâchoire crispée, et puis la porte se refermait. Polnareff qui gueulait, au travers, et le car qui s'éloignait. Un jour, il a arrêté de fermer la porte. Il a arrêté les insultes. Et au fur et à mesure, progressivement, il a relâché la pression de ses dents sur ses lèvres. A arrêté de se démordre, les yeux de la banane toujours fixés droit devant lui sur la route, la porte qui se referme, Polnareff gueulant qu'il était une fois toi et moi. N'oublie jamais ça, toi et moi. Le car qui redémarre. Et ce matin,
Pareil, comme chaque matin depuis des mois, avec en plus par la fenêtre arrière, les doigts d'honneur bien droits et les pouces passés lentement sur les gorges, image rectangle comme au cinéma qui s'éloigne et rétrécit petit à petit sur la route des grands champs. Ça, c'est parce que le grand Kevin n'est pas resté avec moi. Oui, ce matin, il est monté. Alors moi, là, seul, sous l'abri qui est au bord de la ligne droite qui coupe les grands champs, oui, moi, là, seul, à prendre position sur le banc, dorénavant, mon banc, j'y suis bien, bien ancré, encastré, le cul dans le dur, froid du béton, ça traverse le jogging, on se sent vivant, la colonne tenue par le mur, la voûte du dos bien comme un arc, les épaules bien basses, les bras bien ballants, la nuque bien relâchée, la face fine bien dans la capuche enfoncée, bien profondément castrée, la face fine, bien sombre, la capuche, importante, la capuche, seconde peau, vraie armure, pour corps de lâche. C'est Clément qui a dit ça le premier. Il doit avoir un bien petit truc pour pas oser nous le montrer. Alors le grand jeu, ça a été de tirer sur mon pantalon de kimono. Me foutre à poil. Et puis comme je m'y cramponnais de toutes mes forces, comme j'y mettais ma vie et mon honneur à m'encorbiller au sol, fœtus sur carrelage froid, il m'attrapait à plusieurs, me soulevait du sol, et me mettait sous les pommeaux, tout habillé, pour ensuite me ligoter trempé dans la grande poubelle ronde, le corps comme un V, le cul qui frotte le fond, le cou en appui sur le rebord, les bras dans le dos, les ceintures de judo serrées, jusqu'à ce que la peau devienne rouge, brûlure et contorsion, odeur d'ordure et de sueur, eau qui ruisselle. Ça, je m'y suis habitué. Enzo me sortait toujours de là une fois toutes les autres parties. Il me disait qu'il fallait bien qu'il y aille, lui, sous les douches, sinon on serait deux dans la poubelle et personne pour nous en sortir. Logique. Et puis, j'avais que me mettre à poil comme tout le monde, c'était pas la mer à boire. Ça se tenait. Mais moi, je voulais pas. Pas montrer mon corps de lâche et entendre leur rire, surtout pas. Jusqu'au fameux jour, pas racontable. Voyant que je préférais les sangles et la poubelle à la douche tout nu, Clément a dit un mot grave. Un mot qu'en est pas un. Un mot fait de 2 lettres. Un mot comme une maladie. Un mot qui a fait hurler tous les autres et les détourner de moi, sans un rire, sans moquerie, sans crachat. PD. Clément a dit PD, ils sont tous réfugiés dans les douches en hurlant ouais, il vient pas avec nous dans les douches, c'est que c'est un PD. J'ai senti le pire, j'ai compris que je voulais surtout pas être ça. De suite, j'ai fait tomber mon pantalon de kimono le long de mes cuisses et j'ai couru à la douche. Le cliquetis de la chaîne de fer, le pommeau qui s'actionne, l'eau froide sur mon corps, mon regard qui se perd sur le quadrillage noir, entre les carrés blancs. La gêne des corps, mais c'était ok. J'étais pas ça, pas pédé. Tout de suite se marrait. Ça résonnait partout, répercutait les rires dans les parois. Pour être vraiment sûr que j'en étais pas, Clément a rajouté que je devrais passer le test comme tous les autres avant moi. Que d'accord, j'étais pas un pédé. Mais si je loupais le test, c'était sûr. Avec mes traits fins et mes nez aussi, pas de doute possible. J'étais une fille. Une mignonne. Chacun a acquiescé. Enzo aussi. Arrêt de chaque pommeau. Trompe d'eau se coupe.
Lent ruissellement au sol, silence de vestiaire, souffle de chaufferie, grésillement de néant. J'avais mon truc tout rétracté entre mes cuisses, tandis qu'eux tenaient le leur dans leur paume, à pleine main. Grosse veine contre ligne de chance, chacun souriait en ma direction. Alors j'ai pris mon truc entre l'index et le pouce, et sans qu'un seul mot ne soit échangé, j'avais compris. Il fallait que je l'actionne, va-et-vient, que ça bande de cul. Un vrai mec, pas un pédé, pas une fille, mignonne. Il faut que ça bande dure, a fini par dire Clément. Ils me regardaient tous, chacun son truc dur dans sa peau, et moi, je sentais que ça ne venait pas, que ça ne palpitait pas, que ça ne tchoussissait pas, que ça ne ridissait pas, que ça ne se pressait pas vers le plafond, ce vigilant carrelage des parois, franchissant une à une ligne noire de quadrillage contre les carreaux blancs, prenant centimètre après centimètre de respect, jusqu'à frotter le néon et ses grésillements soudains comme des pylônes électriques déclenchant. Non. Moi, je sentais que ça ne venait pas. Et plus ça ne venait pas, et plus il riait. Alors j'ai couru en dehors de la douche, la nuque lourde, me suis habillé sous les griffes des « Hey mignonne !» et déboulé dans la rue, tracé à toute jambe, sortir du bourg, quitter la route, à travers champs, rejoindre l'abri, et les vers qui palpitaient la terre, comme ceux dans leur peau. Je peux le dire. C'est sous l'abri que je suis devenu un homme. Un vrai. Un dur. Un bonhomme même. Un qu'on ne lui demande pas 2 fois pour sortir son truc aux yeux des autres élastiqué dans ses douches. Un qui se plie la voûte sous les plis de cou. Un qui ne tend pas la nuque dans une pente. Un qui ne termine pas le cul sanglé dans une poubelle. Un qui ne trahit pas. Un qui ne pleure pas. Un qui en redemande. Un qui prend. Un qui domine. Un qui encaisse. Un bonhomme. Un vrai. D'abord, il a fallu apprendre à rouler sans même y faire attention. Assurer sa langue le long du papier. Bien mouillé, comme avec une fille, le grand Kevin, il répétait des pompes aussi. Oui, des pompes. Oui, on faisait beaucoup de pompes. Fallait tailler ce corps de lâche, il disait. Allez, plus fort! Les paumes sur la table de béton froid. Ouais. Poignet cassé, le corps bien droit. Ok. Le corps qui exulte à chaque poussée. Pousser la dalle loin et le monde avec. Se tailler les bras, se fonder les pecs. Et puis un jour, il a pris les cordes. Et il m'a dit qu'il allait les faire hors de l'abri. Les ponts dans les grands champs qu'il venait marrer debout. J'ai fait l'eau par torrent, le long de mon torse nu. Le long de mon torse nu, le marron qui gicle et remonte sur le ventre. Les tétons durs, la pointe de pied, les genoux. On y va? Ouais! C'est ça! Quand tu reviens à l'abri et le grand Kevin qui te dit de rester dehors, sous la berce, qui te nettoie partout. Plus fort! Torse nu. Oui! Sous la nature qui se déchaîne, être vivant de la nuée qui sort de la bouche. Le thorax qui se lève et s'abaisse brusquement à mesure qu'on respire et que la flotte frappe dessus, entièrement vivant et regardé par l'autre. Dans son regard, je suis sûr qu'il y avait de l'estime. Quelque chose comme ça. Des choses comme ça? Ouais! On y va? On bédavait beaucoup aussi. Bien se défoncer la gueule. Savoir encaisser les vagues de défonce. Vous voulez bien? On est ici.
Ouais. On l'a vu tous les deux au même moment. Ça a tout le doute. Surtout ne pas vomir. Regardez bien au loin, la nationale, en entendre le bourdonnement et les pylônes électriques, les voiles qui se gonflent et la coque qui roule. Les accepter comme faisant partie intégrante du paysage et donc de soi. Pareil pour les remous, accepter comme remous. Tu sais, sous notre banc. Je suis remous. Allez. Sous la dalle de béton, sous le marron de ce putain de Sud 77, la terre, elle tourne, il disait. Il s'agissait d'en accepter la rotation. Métaphysique comme truc, c'est qu'il fallait devenir à la fois un dur dans le corps, mais aussi dans l'esprit. C'était entier comme formation. Un esprit sain dans un corps sain, il disait avant de préciser. Un esprit dominant dans un corps dominant. Parce que c'était ça le fond de l'histoire, devenir un dominant. Débrancher les peacemakers, coup de tonnerre. Moi je sens l'orage, comment rester sage. À mesure que trotte l'heure, bouffe les nerfs. Ma gueule à bois, la caravane passe quand même. Mon œil se noie, la caravane pense comme moi. Par un coup, paraît que c'est de rage qu'on meurt. On dit que ça ronge la peur, on se leurre. Tout dépend de l'alliage, de l'empérage, débrancher les peacemakers. Coup de tonnerre, moi je sens l'orage, comment rester sage à mesure que trotte l'heure. Bouffe les nerfs. Ma gueule à bois, la caravane passe quand même. Mon œil se noie, la caravane pense comme moi. Par un coup, paraît que c'est de rage qu'on meurt. Excusez mes sautes d'humeur, on dit que ça ronge la peur, on se leurre. Tout dépend de l'alliage, de l'empérage, débrancher les peacemakers. Coup de tonnerre. Moi je sens l'orage, comment rester sage à mesure que trotte l'heure. Bouffe les nerfs. Je la vois, la caravane passe quand même. On est chez moi, la caravane pense comme moi. Par un coup, par excès de rage qu'on meurt. Excusez mes sautes d'humeur, on dit que ça ronge la peur, on se leurre. Tout dépend de l'âge, de l'empérage, débrancher les peacemakers. Coup de tonnerre. Moi je sens l'orage, comment rester sage à mesure que trotte l'heure. Bouffe les nerfs. Ma gueule à bois, la caravane passe quand même. On est chez moi, la caravane pense comme moi. Par un coup, par excès de rage qu'on meurt. Excusez mes sautes d'humeur, on dit que ça ronge la peur, on se leurre. Dans la gage, de l'empérage, manger le peacemaker, coup de tonnerre. Moi je sens l'orage, comment rester sage, à mesure que trotte l'heure, bouffe les nerfs. Ma gueule à bois, la caravane passe quand même. On est chez moi, la caravane pense comme moi. Par un coup, par excès de rage qu'on meurt. Excusez mes sautes d'humeur, on dit que ça ronge la peur, on se leurre. Dans la gage, de l'empérage, manger le peacemaker, coup de tonnerre. Moi je sens l'orage, comment rester sage, à mesure que trotte l'heure, bouffe les nerfs. Ma gueule à bois, la caravane passe quand même. C'est moi, la caravane pense comme moi. Par un coup.
Brest, fortification. Les mots sont des barbelés, fortification. Barbelés des sous. Sang! Faut le mettre à fond. Dans le masque mettre à fond, faut le mettre à fond. Là dans la bagnole à fond, résonne au tréfond. Résonne au tréfond. Fond! Font sur les bâtards. Mange tes morts oiseaux de proie, font sur les bâtards. Enfin inverser la peur, foncer les bâtards. Font sur les bâtards. Ah! Plutôt que jamais. Reprendre possession de sa vie, plutôt que jamais. Reprendre possession des désir, plutôt que jamais. Plutôt que jamais. Mais trouver la limite. Tout respecter horizontal, trouver la limite. Niquer toutes les verticales, trouver la limite. Pas bouffer les autres. Autres. Noir. Au bout du couloir de Tomette, l'eau qui ruisselle. Son bruit. Ma rage avait remplacé le soleil dans mon crâne. Au mur, les tétons rouges et le sourire dans le cadre. Mon corps de lâche, ma face fine, elle avait dû les voir et se raconter tout un tas d'histoires. Ou bien elle me provoquait. Elle voulait savoir si j'en étais, si j'en avais une dans le froid, si j'en étais capable, c'est ça. Elle voulait que j'en sois capable. Dernier jour de la formation, il me l'avait dit, prendre. Il faut prendre. Pour être un vrai, il faut prendre. Elles attendent que l'on prenne. D'ailleurs, pourquoi elle m'aurait accueilli chez elle? Et pourquoi elle m'aurait allongé sur son canapé? Et pourquoi ce tableau au mur d'elle nue téton rouge? Et pourquoi m'en avoir parlé? Et pourquoi elle m'aurait provoqué avec son genet? Et pourquoi son corps sous la douche pendant que moi sur le canapé? Pourquoi se toucher à cette heure-ci? Pourquoi me dire qu'elle va se toucher à cette heure-ci? Pourquoi l'écho de son chant dans le couloir? Pourquoi la porte seulement poussée, pas totalement fermée à clé? Pourquoi elle ne réagit pas quand je rentre dans la salle de bain? Pourquoi sa silhouette se frotte comme ça, les formes derrière le jet, la mousse et la buée de la vitre? Si je ne le fais pas, j'aurai loupé ma chance. Tout le monde rira, elle la première. J'ai ouvert la porte vitrée, sursaut, cri, réflexe phalange, éclat de tête, heurte carrelage, mon corps s'allonge. Noir. Elle m'a demandé qui m'avait invité à venir dans cette salle de bain, qui m'avait proposé, qui avait formulé ces mots. Je fixais le sol, l'arcade sourcilière ouverte sur le pansement qu'elle venait de m'appliquer. Est-ce qu'à mon âge j'étais déjà bousillé? Qui m'avait bousillé? Qui m'avait expliqué qu'il fallait se comporter comme un putain de prédateur? Est-ce qu'il n'y avait pas un autre comportement possible? D'autres rapports à imaginer? Qui m'avait donné une telle définition du mot consentement? Consentement, tu connais? Qui m'avait éduqué? Mon père? Ma mère? Qu'est-ce qu'il dirait en voyant ça? J'avais les larmes aux yeux, ça se pressait dans la rigole, ça voulait déborder comme ta grasse gorgée d'eau, mauvais pour la récolte. Elle m'a dit de pleurer, elle m'a dit que j'avais le droit, elle m'a dit que c'était permis, que tout le monde pleurait. Pourquoi est-ce que je retenais ça? Et si je le retenais, où est-ce que ça pouvait bien aller? Il fallait que ça sorte de toi. Elle a dit, tu dois te regarder comme l'autoportrait, te regarder vraiment, en face, entièrement. Toi aussi, tu es sensible, toi aussi, tu es tendre, toi aussi, tu es tout, toi aussi, tu es entier, toi aussi, tu es fragile, fragile. Ce mot. Fleur des vasses qui volent, j'ai tout cassé dans la baraque. Oui, il fallait que ça sorte. Non, j'étais pas fragile. Éclat de bois, toute dorure en miettes, morceaux de verre, arabesque brisée, comme une vague arrêtée. Et comme l'idée de race aryenne. Les nazis croyaient en cette idée. Ils croyaient que la race aryenne existait réellement, physiquement, dans la nature. Et ils ont consacré beaucoup d'efforts à réaliser cette idée. Les nazis croyaient pouvoir, à partir des cheveux blonds et des yeux bleus, survenant naturellement dans l'espèce humaine, détruire l'existence d'une race séparée.
une catégorie distincte d'êtres humains, enracinés sans ambiguïté dans l'ordre naturel des choses. Mais les traits ne suffisent pas à créer une race. Les traits ne créent que des traits. Pour rendre réelle l'idée que ces traits physiques délimitaient une race, il a fallu construire socialement cette race. Les nazis l'ont fait en infériorisant et exterminant les gens qu'ils définirent comme non-aryens. Cela eut pour effet de commencer à donner un semblant de vérité à la notion de race aryenne. C'est ainsi qu'a pu exister une entité politique désignée race aryenne et qu'a pu exister, pour certaines personnes, un sentiment personnel, subjectif, d'en faire partie. Cela s'est fait au moyen de la haine et de la force, de la violence et de la victimisation, et en traitant des millions de gens comme des choses, pour ensuite les exterminer. Le système de croyance que partageaient les gens qui se pensaient tous aryens ne pouvait exister sans cette force et cette violence. Ce sont la force et la violence qui ont créé un système de classe, de race et qui ont créé l'appartenance de ces gens à la race jugée supérieure. La force et la violence ont servi leur intérêt de classe, surtout en créant et en maintenant cette classe elle-même. Mais l'idée de race aryenne ne pouvait jamais devenir vraie au sens métaphysique, malgré toute la violence déchaînée pour la créer, pour la simple et bonne raison qu'il n'existe pas de race aryenne. Il en existe uniquement une idée, ainsi que les conséquences des tentatives de la faire apparaître comme réelle. Le principe masculin ressemble beaucoup à cela. On trouve dans la nature des pénis, du sperme, des prostates, mais l'idée que ces traits anatomiques délimitent l'ensemble, un sexe, une classe précise, séparée et distincte métaphysiquement, s'écarte d'un quelconque autre sexe, l'autre sexe, n'est que cela, une idée. Les pénis existent, le sexe masculin, non. Le sexe masculin est socialement construit. C'est une entité politique qui ne s'affirme qu'au moyen d'actes de force et de terrorisme sexuel. S'il n'y avait pas l'infériorisation et la subordination mondiale des personnes définies comme non-hommes, l'idée d'une appartenance personnelle à la classe masculine de sexe n'aurait pas de signification reconnaissable. Elle n'aurait pas de sens. Personne ne pourrait être membre de cette classe et personne ne penserait devoir en être membre. Il n'y aurait pas de sexe mâle auquel appartenir. Cela ne signifie pas qu'il n'existerait pas toujours des pénis, du sperme, des prostates et ainsi de suite. Cela veut simplement dire que le centre de notre identité personnelle n'aurait pas à résider dans une catégorie entièrement fictive. Une catégorie qui ne semble réelle que dans la mesure où l'on méprise les personnes qui en sont exclues. Nous vivons dans un monde divisé absolument en deux sexes, même si rien dans la nature humaine ne cautionne cette division. Fermez les yeux. Je vous invite à fermer les yeux. Fermez tous les yeux.
visualise intensément ce que il, elle, elle aimerait devenir. Je vais passer auprès de chacune, chacun, qu'il, elle, elle, s'il le souhaite, nous disent ce qu'il, elle, elle aimerait devenir. Fermez les yeux, fermez les yeux, fermez les yeux. Et ceux qui font partie de la méditation. On va y arriver, on va y arriver. Si vous avez les yeux encore fermés, profitez d'une petite sieste. Bien agréable. Fermez les yeux, fermez les yeux, fermez les yeux. Parfois, les entités intérieures sont capricieuses. Et toujours, nous y parvenons. J'aimerais que chacune, chacun pense à ce qu'il aimerait devenir le plus intensément possible, le visualise. J'aimerais que chacune, chacun, s'il, elle le souhaite, nous le dise dans ce micro.
chemin pour revenir, sain et sauf, j'en doute. J'irai au paradis en wheeling, gyrophare, sirène, trop fort, serein, comme jamais, dans le tumulte des années. En vain, en rond, en chien, sans plomb, sans plein, sans fond, en rien, sans son, sans fin, tes sons, déclin, son nom. J'ai zoné. J'irai au paradis en wheeling, death mort. En vrai, j'ai mes torts. Aimais-tu? Non. Et mes torts? Dis, m'aimes-tu? J'irai au paradis en wheeling, vitesse, quitte mon corps, vétuste, sémaphore. La lumière me traverse, sémaphore, double-moi en reverse. J'irai au paradis en wheeling, écoute, bruit du moteur, accélère, écarte, boue et matière, accélère, escorte, bulle et éther, accélère, écarte, bord des star, accélère, et encore, bord des éther, accélère, grosse corps, l'eau qui de l'or, accélère, escar, l'ego de l'art, accélère, d'équerre, mur dans la mur, accélère, accord, corps et raccord, accélère, regard, foule le décor, accélère, rancœur, foule les écarts, accélère, bastos, file les papas, accélère, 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 j'irai au paradis en wheeling, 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 accélère, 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 Décoller.
Merci à la bibliothèque Béjane de programmer ce genre de choses. C'est pas forcément évident. Merci à vous.